Муома оройуонун Чыбааҕылаах нэһилиэгин олохтоохторо саҥа хочуолунай тутуутун туруорсаллар. Билигин манна үлэлиир эбийиэк нэһилиэк үс гыммыт биирин эрэ ититиинэн хааччыйар. Онон хочуолунай тутуута тыа сиригэр эдэр ыаллары олохсутуу тыын боппуруоһун быһаарар кыахтааҕын нэһилиэнньэ бэлиэтиир. Чыбааҕылаах нэһилиэгэ оройуоҥҥа соҕотох хотугу эргимтэҕэ сытар нэһилиэк буолар. Манна хочуолунайдара кыамтата кыра буолан, бөһүөлэк үс гыммыт биирэ эрэ ититэр ситимҥэ холбонон турар. Оттон биһи нэһилиэкпит саамай сүрүн кыһалҕатынан буолар бу хочуолунай. Биһи хочуолунайбыт эргэрбитэ. Аны маһынан оттон олоробут. Маспыт тула нэһилиэкпит саамай аттынааҕы мас барыта бүттэ. Онно бу үксүбүт 70% маһынан оттунан олоробут. Нэһилиэк салалтата сылын аайы бырабыыталыстыба отчуотугар, коммунальнай хаһаайыстыба үрдүкү салалтатыгар саҥа хочуолунай туттарыытын туруорсар да, кураанах эрэннэриини эрэ кууһан олороллор. 2013-14 сылларга ГУПСК былааныгар киирэн бу тутуллара быһаарыллыбыта. Оттон манна ГУПСК генеральнай директора Ноговицын уонна холбуйааччыта кэлэ сылдьыбыттара. Кэлэннэр бу маны көрөннөр бу 13-14 сылга киллэриэхпит табылыннаҕына 13-ка киириэн диэн буолбута, онтон 14-кэ хайаан да киллэрэбит диэн буолан биһигини үрдээн үөрдүбүттэрэ. Хочуолунайга олохтоох эдэр ыччат үлэлиир. Маһынан оттуллар буолан үлэтэ ыарахан. Мас качествота хайдыы киэнэ барыта муус сосул курдук мастар. Умайан бүгүн хаҕан умайан испэттэр. Хонуттан ити эһэлээхтэн аҕалаллара үчүгэй умайар. Хаҥа хочуолунайга анаан аҕалыллыбыт материаллар сир халлаан анныгар сытан хаачыстыбалара тупсубата чахчы. Онон суһал сорук оҥостон тустаах салалта тутууну түргэтитэрэ уолдьаспыт. Кристина Кривошапкина, Николай Слепцов, Саха телевидениетэ, Муома.